Nasema asante, nasema asante. Oya Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, nakuja mbele zako nikisema ni asante. Mungu Baba, angalia kijana majini namsumbua, kijana anapakwenda, kijana ni mtu mjinga. Yesu, saidia kijana. Mungu wa Israeli, angalia kijana lako, angalia mtu wako Jehova. Mungu wangu, kijana anakutamani, anatamani moyo wako Jehova, anatamani ukuu wako Mungu wangu, anatamani hata kupata demu Jehova. Mungu Baba, damu yako ilimfunga, nguvu za kisirani zilimfunga Jehova. Yesu, ribasaida orakataka pakadakapa. Ribasaida rakapakata. Mungu Jehova, ongea na kijana, zungumza na moyo wake, zungumza na moyo wake. Jehova Jire, mwokoe Jehova, okoa kijana, okoa maisha yake Jehova, okoa hata sehemu zake za nyati Jehova, okoa sehemu zake za nyati Jehova, msaidia asifikirie kesho Jehova. Jehova Jire, muonekanie Mungu wangu, mtakase na mtawale Jehova, muinue na muongoze Jehova, muongoze Jehova Jire, muongoze Jehova Nisi,